Sebelumnya itu aku gunakan body lotion yang varian Freshy. Ini juga gak kalah wangi teman-teman ya, itu mirip banget sama Jo Malone. Teksturnya lembut, wangi, habis itu kental tapi tidak lengket, bahkan ringan dan cepat meresap di kulit. Teman-teman kalian wajib punya. Body lotion terbarunya Scarlett Whitening itu adalah si varian Jolie ini, dan ini wanginya mirip banget sama YSL Black Opium EDP ya. Terus ini tuh wangi banget, kalian wajib coba yang belum cobain. Terus di sini setiap botolnya body lotion ini tuh anti tumpah-tumpah teman-teman, karena ada safety locknya kayak gini, jadi kita bisa lepasin dulu. Dan kalau kalian order lewat Shopee maupun Instagram resminya, officialnya si Scarlett Whitening, kalian akan dapat produk dengan packingan aman banget kayak barusan ya, ada bubble wrapnya juga. Di sini aku kemarin nggak sempat unboxing yang paket terbaruku, tapi sebelumnya aku juga udah pernah ya punya satu paket, dan itu kemasannya aman banget teman-teman. Jadi dimasukin ke dalam box kayak gini, terus di dalamnya itu produk yang kita order akan dimasukkan ke dalam bubble wrap lagi. Jadi udah pasti banget aman ya teman-teman sampai di kita. Kalian lihat aja packingnya rapi banget, terus ini kotaknya nggak penyek sama sekali. Dan alhamdulillah aku suka banget setiap dikirimin produknya Scarlett Whitening itu selalu aman sampai di aku. Oleh karena itu kalian jangan lupa order segera sebelum varian terbarunya nanti ada lagi teman-teman. By the way, makasih udah nonton videoku sampai habis. Jangan lupa pencet tombol like, comment, share videoku ke media sosial kalian, terus rekomendasikan kepada teman, saudara ataupun sepupu kalian, sama nyalain loncengnya dan pencet tombol subscribe ya. Terima kasih teman-teman sudah nonton sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.